Selamat siang semuanya. Perkenalkan, saya Imadi Sukadana dengan akhiran NIM 145 dari Program Studi Teknik Mesin, mata kuliah Material dan Proses, akan mempresentasikan tentang Advanced Machining Process. Adapun topik pembahasan pada presentasi kali ini, yang pertama akan membahas tentang Introduction, kemudian Chemical Machining, yang ketiga Electrochemical Machining, yang keempat Electrochemical Grinding, dan yang terakhir ada Electrical Discharge Machining. Langsung saja, yang pertama Introduction. Metode canggih ini mulai diperkenalkan pada tahun 1940-an yang di masa lalu disebut dengan permesinan non-tradisional atau tidak konvensional. Nah, proses permesinan ini melibatkan pemindahan material dengan cara mekanis. Namun, terkadang terdapat situasi yang dimana metode mekanis tidak memuaskan dan ekonomis. Hal ini biasanya disebabkan karena kekuatan dan kekerasan yang sangat tinggi pada suatu material. Kemudian bisa juga disebabkan karena material yang rapuh. Kemudian kenaikan suhu selama pemrosesan, benda kerja terlalu fleksibel, dan biasanya disebabkan karena bentuk bagiannya yang rumit. Kemudian selanjutnya Chemical Machining atau CM. CM ini adalah proses yang dimana bahan kimia mengetsa logam, batu, dan beberapa keramik dan menghilangkan sejumlah kecil material dari permukaan. Kemudian CM ini juga dilakukan dengan pelarutan kimia seperti regen atau etsa, seperti larutan asam dan basa. Selanjutnya, CM juga merupakan permesinan yang tertua dari proses permesinan canggih dan telah digunakan untuk mengukir logam, batu, batu yang keras, dan lain sebagainya. Chemical machining ini terbagi menjadi 3, yaitu chemical milling, blanking, dan photochemical blanking. Yang pertama, chemical milling. Chemical milling ini biasanya digunakan dalam industri dirgantara untuk menghilangkan lapisan material dari komponen pesawat besar, panel kulit rudal, dan bagian yang diekstrusi untuk badan pesawat. Kemudian, untuk chemical blanking ini biasanya digunakan untuk menghasilkan fitur menembus ketebalan material. Aplikasinya adalah etsa pada meja kerja dan panel dekoratif. Kemudian yang ketiga ada photochemical blanking. Photochemical blanking ini material dihilangkan dengan teknik fotografi. Biasa juga disebut dengan permesinan fotokimia, yang dimana digunakan untuk etsa juga. Kemudian selanjutnya ada electrochemical machining. Elektrolit bertindak sebagai pembawa arus dan laju pergerakan elektrolit yang tinggi dalam pahat membersihkan ion logam dari benda kerja yang disebut sebagai anoda sebelum menempel pada pahat. Pahat ini bekerja sebagai katoda. Kemudian di sini terdapat gambar skema permesinan elektrokimia. Bagian-bagiannya ada power supply, di mana power supply ini berfungsi untuk keperluan mesin yang ada di proses electrochemical machining ini. Kemudian ada tank atau wadah. Di dalam wadah ini terdapat elektrolit dan meja kerja. Elektrolit ini memiliki 3 fungsi atau peran utama dalam proses electrochemical machining. Yang pertama, berfungsi untuk membawa arus antara alat di benda kerja. Kemudian,
menghilangkan produk reaksi dari celah elektroda internal, dan menghilangkan panas yang dihasilkan karena aliran arus. Untuk lebih jelasnya, saya melampirkan sebuah video yang saya ambil dari YouTube. Untuk videonya seperti ini. Electrochemical machining setup consists of following parts. Power supply. It requires a DC power supply for machining purpose. Electrolyte. The electrolyte has three main roles in the ECM process. It carries the current between the tool and the workpiece. It removes the products of the reaction from the internal electrode gap, and it removes the heat produced from the passage of the current. Tool. Tool is a replica of the shape required on the workpiece. Tank. This holds the electrolyte in which the tool and workpiece are immersed. Workpiece. Workpiece holding table. Pressure gauge. It shows the pressure at which the electrolyte is supplied to the tool. Flow meter. It shows the rate of flow of electrolyte to the machining area. Flow control valve. This helps in controlling the rate of flow of electrolyte. Pressure relief valve. In case the pressure in the supply lines increase, this pressure relief valve opens and bypasses the electrolyte to the tank. Pump. Pump helps in circulating the electrolyte. Reservoir tank. Stores the electrolyte. Filter. It helps in filtering the impurities present in the electrolyte which may chock the supply lines. Centrifuge. It helps in separating the sludge from the electrolyte. Slug container. Stores the slug produced during the machining process. Working of electrochemical machining. First, the workpiece is assembled in the fixture and the tool is brought close to the workpiece. The tool and workpiece is immersed in a suitable electrolyte. After that, a potential difference is applied across the workpiece, which is anode, and tool, which is cathode. The removal of material starts. The material is removed in the same manner as we have discussed in the working principle. Tool feed system advances the tool towards the workpiece and always keeps a required gap in between them. The material from the workpiece comes out as positive ions and combine with the ions present in the electrolyte and precipitates as sludge. Hydrogen gas is liberated at the cathode during the machining process. Since the dissociation of the material from the workpiece takes place at atomic level, so it gives excellent surface finish. The sludge from the tank is taken out and separated from the electrolyte. The electrolyte after filtration again transported to the tank for the machining process. Jadi sekian videonya. Biasanya dari electrochemical machining ini pengaplikasiannya untuk pengeboran, kemudian grinding, pembuatan profil dan kontur, serta biasanya digunakan untuk permesinan sudut turbin uap dalam batas tertutup. Selanjutnya ada electrochemical grinding. Electrochemical grinding ini merupakan penggabungan dari electrochemical machining dengan konvensional grinding. Kemudian, electrochemical grinding ini mirip dengan penggiling konvensional, tetapi roda adalah katoda yang berputar yang tertanam dengan partikel abrasif. Nah, di sini terdapat sebuah gambar. Di gambar ini terdapat bagian-bagian dari electrochemical grinding, yaitu ada catu daya yang bertegangan arus DC, kemudian ada elektroda, ada elektrolit, ada meja kerja, benda kerja, serta roda gerinda. Untuk lebih jelasnya, mari kita lihat pada video berikut. Electrochemical grinding. Electrochemical grinding is a non-traditional machining process. The process is quite similar to electrochemical machining. This process is a combination of the traditional grinding process and the electrochemical machining process. The electrochemical grinding process is also popularly known as electrolytic grinding or anodic machining. The material is removed by the action of the grinding wheel as well as by a chemical reaction.
Electrochemical grinding requires the following parts: DC power supply, electrolyte tank, reservoir, electrolyte, circulating system, nozzle, grinding wheel. Working. The workpiece is made to act as an anode, while the grinding wheel is made to act as a cathode. Sodium nitrate, sodium chloride, and potassium nitrate are most commonly used as an electrolyte. The electrolyte is generally fed at the machining interface between the workpiece and the grinding wheel through a nozzle. This electrolyte forms an electric connection between the tool, which is the cathode, and the workpiece, that is the anode. There is no direct contact between the wheel and the workpiece, only the insulating abrasive particles protruding from the grinding wheel come in contact with the workpiece. A gap of 0.025 mm is constantly maintained, which is filled by the electrolyte. The grinding wheel causes the electrolyte to flow past the workpiece, and the workpiece material is removed by the simultaneous action of the abrasive in the electrolyte solution. Application. It is used for grinding turbine blades, sharpening hypodermic needles, grinding of tungsten carbide tool bits, grinding of cutting tools, used in the production of a thin-walled tube, grinding cemented carbide, refractory materials, stainless steel, and high-alloy steel without producing. Selanjutnya, electrical discharge machining. Di dalam electrical discharge machining ini, proses didasarkan pada pengikisan logam benda kerja dengan aplikasi atau pelepasan percikan api antara pahat dan benda kerja. Kemudian, ketika dua kabel penghantar arus dibiarkan saling bersentuhan, maka percikan api akan dihasilkan. Pada titik kontak antara dua kabel, sebagian kecil logam terkikis dan meninggalkan kawah kecil. Di sini terdapat sebuah gambar skema dari proses electrical discharge machining, yang dimana pada gambar A ini merupakan skemanya, kemudian gambar bagian B merupakan contoh rongga yang dihasilkan dari sebuah proses electrical discharge machining. Pada gambar yang bagian belakang itu merupakan cetakan yang digunakan untuk mengekstrusi potongan aluminium. Kemudian yang di depan merupakan hasilnya. Kemudian pada gambar bagian C ini merupakan gambar rongga spiral yang dihasilkan oleh proses electrical discharge machining dengan menggunakan elektroda yang berputar perlahan mirip dengan ulir skrup. Kemudian pada gambar D ini merupakan gambar lubang pada nozzle injeksi bahan bakar yang dibuat dari proses electrical discharge machining. Di sini saya melampirkan sebuah video yang saya ambil dari YouTube juga. Construction. DC pulse generator. This converts the AC power supply into a high-pulse DC supply, responsible for generating a spark between the tool and the workpiece. Tool. The tool should be the replica of the shape to be generated on the workpiece. The tool is connected to the negative terminal of the power supply. Servo motor. As the arc gap is critical, the servo motor is used to control the feet of the tool. Spark generator. The spark generator supplies sufficient voltage for spark generation and maintains its discharge. Dielectric fluid. Dielectric fluid is generally supplied in the form of a jet at the gap between the tool and the workpiece. Deionized water, silicon oil, glycol, etc. are generally used as dielectric fluids. Working of EDM process. The tool should be the replica of the shape to be generated on the workpiece. The tool is connected to the negative terminal of the power supply. When the power supply is turned on, the DC pulse generator supplies a voltage pulse between 40 volts to 3000 volts. The workpiece is connected to the positive terminal, and the tool is connected to the negative terminal, and the gap between the tool and the workpiece is filled with the dielectric fluid. When this high voltage power is supplied to the tool, this causes the particles in the dielectric fluid to concentrate, that is, the fluid gets ionized, forming a path for the current to flow from the tool to the workpiece.
This intense arc, generated at the tool in the workpiece interface, causes the workpiece material to vaporize. In this process, a small amount of tool material is also eroded. Once the spark is interrupted, the heat is removed by the dielectric fluid and carries the eroded metal particles. The movement of the tool is controlled by the servo motor mechanism, which maintains the gap. Jadi biasanya pengaplikasian dalam electrical discharge machining ini digunakan untuk membuat lubang atau slot roda gigi pada bahan yang keras yang digunakan untuk kompresor, kemudian untuk bilah turbin. Selain itu digunakan juga untuk pengukiran pada bahan yang keras, kemudian digunakan juga untuk pemotongan dengan bentuk putar. Jadi sekian presentasi dari saya. Jika ada kesalahan atau kekurangan mohon dimaafkan. Akhir kata saya ucapkan terima kasih.